Hello friend, tuni a isei diu chu ahile YouTube setting nga, hiche ana sei u hitin, ajeh chu setting nga hi phatah a kibol lou ahile YouTube growth, chu YouTube i growth sah pau hi thei, ahina bang tah growth thei hilou ding ahi. Hijeh chun hiche setting nga hi hoitah a kisem, hoitah setting isem toh chat uva le channel growth hihen lang ipi lampang hijongle aphachom lheh in, hichun hiche setting nga hi YouTubers kiti le eimi YouTubers ho jousen ana veu hitin, chutah le hiche channel hi subscribe lou lai hon lungset tah in subscribe un lang. Tun masapen cheu hitin website Chrome browser a, achung chun Chrome browser a search box a khun youtube.com jih in lang, chutah le hiche hi, hiche page, main page hung um ding. Amasa chu mobile version ahi, mobile version a chu desktop mode nabol ding ahi, achunga dot thum hi hiche click in lang, chutah le desktop site kiti hi tick mark hiche bol a chun achama hung dei tai. Masapen in five steps kati lah a chu amasapen a keywords, keywords hi aphatchomna hi, keywords nakoi tokah na channel chu search list a jong namu lou ding, chutah le na channel chu rank jong kai le thei lou ding ahi. Achu channel hi search list a, search list a sona thei dinga chu hiche keywords hi angai in, hiche kikoi tete ding ahi. Masapen abol ding dan chu cheu hitin, kei a hiche kei page desktop version a kabolsa hin, chutah le profile icon hiche themkhat zoom bol in lang, profile icon hi click in lang, chutah le YouTube Studio, YouTube Studio kiti pen hi click kit in lang. Aban le, tou tol in lang, anoi lang, anoi lang, anoi lang ahi, anoi lang left corner a hi setting button um inte, hiche setting hi click in lang. Chutah le channel, hiche channel general icon noi a hi channel kiti pen hi, hiche click kit in lang. Chutah le hiche keywords, keywords kiti pen hi, hiche kei a hi setting kabolsa ahitan, nang chu nang channel dungjui a hiche nabol. Example a chu kei channel chu Tech Kuki ahi a le Tech space Kuki kapeh ding, abana hi Tech Kuki space pilou a khat kabol kit ding, aban le Technical Kuki, aban le Eimi Tech, aban le Eimi Tech space pilou a kabol kit ding. Tua khat hin jih in kating. Hiche hi capital letter a jong nahel lele ding, space pilou a jong najih matsah jong naumsah ding, chutah le space pi a jong nabol, nangma na channel min tilou min dang kikoi theilou, na channel min chu full hin lang short hijongle chu najih a nakoi le search list a min ahin hol teng le ahin mu chat chat ding ahi na. Hijeh chun hiche koilou apoimo, hijeh chun tua ken capital letter a hin jih in kati. TCH Tech Kuki. Aban le comma. Hiche space, next hi me, space hi me le chun next hiche anoi langa arrow button pa hi me le chun ama lama highlight kibol jeng ding. Hiche Tech Kuki space kapeh hin tua kahin jih kit ding. TECH Tech Kuki space pilou a kabol ahi na. Hiche hi keywords kiti hi. Hiche hi koilou lai chan sea chu search list a chun YouTube a channel min hin hol le search list a jaolou ding. Hiche masapen a channel kisem u tin, kisem toh chat u tin. Chutah le abana seipen diu chu description. Description hi Description hi ana sei kit u tin. Hiche najih chai teng le Save hi, anoi lang save button na meh le. Description hi. Setting mama chun chin nang. Anoi lang setting mama na lut ding. Chule channel noi bana upload default, upload default kiti chu click nang. Hile chun. Chu description hi. Achung langa title um in, title vang hi na koi lou diu hi, title hi ol a koi di. Description koi aphatna chu ajeh chu. Chi hin time jong a save in chutah le ave vel a description jih jong ngai pon ajeh chu Google a pat a video na upload teng le automatic a description hi mo khel le le lou di hin. Description hi mun tin a na khel le le na channel rank amu jou lou di hi. Chun description khat chu mun tin video jouse a na man di hi. Kei description hi ve nang kin kan jih in, achung langa kan jih hi, ei pau ngan a ka jih hi. Aban le, lai hi email khat na pe diu hin, email contact an, ajeh chu company langa kona sponsorship hon na hin mu ahile, chi email a contact na diu a. Email khat na koi ding, aban le nangma social links, Instagram, Instagram ahilou le Facebook, hoi na koi diu, aban le thanks. Chi Instagram ka sei pen, chi na upload video Google a pat na upload teng le. Ave vel a jih ngai ta lou. Ya chu automatic a description kijih di hitai. Ya chu time save in, chutah le cha hi channel rank jong ahina ding chances atam in na. Chi chu hitan description aban le. Aban le text, text. Aban le text jong hi athupi in text hi, text hi na koi tete diu hi chi description noi lang chun, hung lou chun text in na mu diu hi text hi hile. Channel search engine, search list a um na ding le, chi jong hi rank amu na ding a kibol hin. Text hi koi tete nga. Text chu example a. Kei koi oi velou chun na, text hi. Chi hi, kei koi ka vang a technical Kuki, tech Kuki. Image text. Chubang a space bol lou chun thu thu di. Chi jong hi setting phatah a kibol na text kiti koi tete ngai na hi. Chi na bol teng le. Technical Kuki, tech Kuki. Chia sao tah jong na jih thei u, sao tah jong na koi thei u na. Ban le. Chi tam koi lou le text hi thum ho hi le pha hi tam koi ba jong le thei lou. Ban le save me le chun. Save ita. Chule thumna din angana chun save hitin. Angana hi. Ajeh chu chi thupi, achuchong hi thupi in ajeh chu ijemtia min na channel chu search an ma video vet ding ti teng na subscriber chu alhom behseh jeh a. Ama hin ipi lhom behseh chu avet nom cheh a jong chu interest down a channel chu subscribe bol lou a jong mi kile jong um ahi na hi a chu. Setting mi 500 hilou le mi 1000 alhin YouTube kipan tha ho alhin masanga chu aphapen chu chi subscriber list subscriber jat kimusah lou hi aphan na. Hia chu mi 500 ho hung lhin a mi 100, mi 1000 ho subscriber lhin teng ti teng chu on na bol thei. Chu chu abol di dan ana veu hitin iti bol dan. Hia chu YouTube kipan tha ho subscriber lhom china kibol tete diu hi. Ban le setting a che kit nang, noi lang left corner a noi lang pen a setting chu click nang. Aban le channel. Channel hi click nang, aban le advanced setting kiti inte. Basic info bana advanced setting hi. Chi bol, chi click na ban le to tol in nang. To tol in nang, chutah le this subscriber count. Subscriber count kiti pen hi. Anoi display the number of people subscribe to my channel kiti. Chi tick a um ji hin. Chi untick na bol di. Untick na bol di. Untick na bol ding. Chule noi langa save. Kei a ki save sa nin na. A chu untick na bol u hi chi subscriber count. Untick bol nang chutah le noi lang save button na kei a kibol sa a close ka bol. In tha i chei i sei. Setting a seina uva chu hichan chu hitan, na het them lou, na het mo, adang na het be nom le aban ban a. Aban teng le kan upload kit ding hin setting dan hen nang ipi video upload ji dan hen nang jong la. Hichun aban ban a na hin mu thei na diuvin subscribe na hin bol pi uvin nang chutah le. Na loi na gol na party ho kom jong na hin share pi uvin tia kan sei. Na hin share pi uvin tia kan tem na hi ve.